Warahmatullahi wabarakatuhu. Number one, 9 October, Arkan Masada gurufar báiyaindóre añár torfóttu beggúnore salam dile dua, acá gorí fottí uggwá bái aram asó buli. Zana Busidong Muroni တပ်အုပ်စု Rakhine ပလောင် စစ်တပ် hoóde yíanor mazé raite 2 baze oindara giyé, hás gorí diyán gór furi giyé appiya, zin mal saman accíl ín appiya zoli giyé. Te hás gorí Marcor 7 tarík dóri cómbar raitor mazé e gór gín miki zola giyé. Hás gorí asmir mazé gór oindori baade gór gín zoli giyé. Hás gorí hono hono diye hoói no fare, gór gín hás gorí appiya zoli giyé. Zetará niki gór furi giyé tará uzir nam óilde, number 1 or mazé Cóncon Nar, bafor nam Lalu. Number 2 or mazé Asoma, bafor nam Asoddin. Tará gór gín hás gorí appiya sák gorí fura giyé. Onora buzí giyé buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi. No zabar. Ó Mangil, tadi bus hayo.